Impanakal ti La Trinidad nga ininuton nga at adaptaren dagiti mannalon iti La Trinidad ti elevated strawberry production aging nga awan pay ti solusyon ti gobyerno iti kanayon apan nakalayos ti strawberry field tunggal panawon ti matutudo. Ara detalye ni Christine Bornolia sa Baway. Tunggal ada ti bagyo maysa ti strawberry farm iti La Trinidad Benguet a nakaro a maapapektaran. No napig sa titudo, malayos adagos dagiti mula. Ada ti tiyempo nga awanan ti maisalbar a mula. Tapno maliklika na maapektaran dagiti mula nga strawberries. Inadaptar dagiti farmers ti elevated planting. Ti elevated planting ket maysa a teknik iti strawberry production a naadaw iti dadduma a pagilian kas iti Japan. Panggap daytoy a mapasaya at ipanagmula, ma-utilize ti espasyo iti daga a pagmulmulaan ken makaliklik iti dadael ti mula, gapu ti intunda ti layos. Itantandudo daytoy dagiti mannalon manipod iti probinsya ti Benguet a nagtraining iti farming ijay Japan. Tapno ma-maximize or how do you call that, ma-times 2 di sa utilization day daga, especially nga mostly the growers sa strawberry they are renting the area of Benguet State University. Tapno doble ti kita da, so aside from ijay ground in elevate na. May sa ni Manong Belmor anang adaptar iti elevated planting. Para kenkwana, nasaysaya at daytoy a klase ti panagmula. May nga ikonkonsidera dagitoy dagiti PWDs ken seniors nga agturong iti farm para iti strawberry picking tapno saan da amarigatan. Ti maysa nga pagmayatan at least na i-maximize the space at least makontrol nga dagitoy pest indices han nga unay nga ma-attack ti disease kakaron daytoy no agtudo ket nalhagamin nga malungtot ti strawberry tayo. May samot lang ni Manong Belmor ang natulungan ti Municipal Agriculture Office ang naipaayan iti alikaman tapno makairugi iti elevated planting. Plano pa iti opisina ang manayunan dagiti farmers ang matulungan ita-atawan. But we are encouraging nga kaya ko maamin ti gobyerno kat maikanda am amin tapno ma-elevate din sa plantation da. Christine Bornolia sa Baway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.